Ganukti ki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu au sai di togu au molo madabu talumu sujala monangau ai hombar tulomo ni rohana dodile hon Tuhan itu au romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di patau ganukti ki Tuhan rapon au jalasai di pasu-pasu au
Oras ma dihita sa luho na udabang lainang. Dorak so to mulai acara parmingguata, matangyang nakukumay ita di bagas ingan tabi. Amen, mared dihita. Marhite-hite gor ni di bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Na mamulus doang go portibyon rap dohot na pinangido ni Rohana, alay na miyan rodi saliling nililing na do na mangulaho lomo ni Rohani di bata. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan di bata manami, na marpungo hami di son diari na pinarbadian mi, sa ibuhay mapinggol doho rohanami, asa marlas ni roha hami manangiyo na tam na badiyay, jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagas sa rohanami. Asa pos rohanami martangiyang tuho, urupi mahami, asa huparhasya kami ka ari-ari ningulo nami na poddohi, say pamasok mahami tuhang uluan sa liling nililing na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ready.
Martangihon ma patik ni di mata sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di badua tongaon rodi na di bagasan naik na di toru ni tano yanggo tunggabi si sobbaon manang si uluan dia dolapatan ni odo ikon dihabiari rohata di bata jalaikon holong rohata di ibana asa dang jadi hita marsoba tu si sobbaon manang tu gana-ganaan mangidu hanguluan siya ni jaladang jadi olua begu manang ulpuan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan khomitan itu saatna atong rap mangidu gugu mahita laho mangulahon patik ni di bata ale Tuhan di bata say pargugui mahami mangulahon na humbar tu patik mi amen. Katapoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para sirohan na sumurung na pungudo hami di julum martangyang tuho. Dada mga sahon hatigoran nami na mga sahon nasi ni roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Se sa madosa nami sa luhut na say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Bagabaga ni di bata, taringot tuhase sa ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jesus, Roma hamu tuau hamu kanaloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamuma au gaku tuamu, guruhon hamuma sianau, ay nalabok duau jalan na serep marroha, asa dapotan hasonangan tod di muna, ay labok do au gaku, jalan yang do dohot na hupaporsaton, hasangapon ma di dibatana di ginjang. Amen.
epistel hita di bagasan mingguan di masan buku Pesalmen bidu 130 sia mamuka mesian ayat sada rodionom diuduti memuse ayat 10 tolu rodi 10 alu marsori mahita majaha para binoto nasundo Jehovah ede sian si David ale Jehovah disulikit jala ditandaho doau manang mardalan-dalan manang modo mau disegeho doau jala takas do dibotoho akadalaku sudena tolesia pudi tolesia jolo dihaliangi ho doau jala dilinggomi tanganmu doau ai hodo na puna akapiaku ditonuko doau di bagasan bortian ni dainang datung buni holi-holiku di jolom uju na terjadi yau di sihabunian uju na tersira tau di dalam laut dibaheni macayarga situtu doa kepikiranmu diau ale debata jala masai torop do bilanganna rapita tungsura naeng rajumaku tumorop do nasida sian horsik molongo tau tong do piau di labung mi imasahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa amen. Tahati koma hapor siotei songunahin tidak kun dinungata sa hapor siaun di sadok portibion rap mahita madok
Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo na so hatu dosan, na tumapalangi do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, iman na tribuhon ni si Maria nagabagabian siyan tondi parbadia andorang suha bubuat. Ido tuhatan na tumaon na bernit di panguhuman ni Selatus na matetarpajal ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na bulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahuba amanay pargogo na so hatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan niala Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tay na madok, mulak mangulu sogut daging nihala naong mate, dohot dihangaluan na sorasuda. Amen. Tabigima ede pujian sian kur seksi perempuan.
Tabigima tikting na masa di huriata. Horas. Selamat hari Minggu Madhita saluhudna. Titing di mingguan tanggal 2 Juni 2024. Guar ni mingguta ima minggu dung Trinitatis. Minggu parjolo dung Trinitatis. Dohot topik minggu debatado napuna hagogoon. Di halaman naparjolo amanginang dohot di halaman napaduahon boima tabering na naong adong dihita na mangihut na masa dohot si pamasaon. Naparjolo evangelisasi kor remaja na posobulong. Di mingguta sadarion dung sipul ibadah kebaktian pagi dohot siang di patupa iana kota remaja na posobulong do evangelisasi kor dalan nasida laho mangalului dana di program remaja na posobulong. Nasida kunjungan tu panti karya hepata dohot retreat asa tatupahima di bagasan las niroha na mangihut na modding. Na di hari Kamis tanggal 30 Mei 2024 nunga jumolo marujungolo ni inang heti boru hutagalung opu Kristian tutup umur 68 tahun sian wek pitu. Na mangihut ruas nagok. Di mingguta sadarion nunga gabe ruas nagok keluarga Jeremy Andre Sitorus Eskom inang Dr. Madeline Angelin Tobing masuk wek 2. Na mangihut ruas napida. Mulai minggu sadarion nunga pidda huria be keluarga Riko Ari Hartanta Munte inang en boru si hombing dohot sada ia nakon nasida sian wek 10. Nasida pidda tu gareja HKBP Gedung Johor Resort Johor Pangkalan Masyur Medan Johor. Na mangihut ruas nataba. Mulai minggu sadarion nunga gabe ruas ni HKBP Seyagulon keluarga Edward Roberto Simanungkalit inang Resi Sondang Carolina Lumban Gaul dohot sada ianakon nasida Rosian HKBP Pargarutan Resort nai pos-pos masuk wek sada. Na mangihut pertanyaan dan senam yoga khusus lansia program tahun Oikumene Inklusif 2024. Dihamu amanami inanami punguan lansia di huriat tahun. Asarobi mahita tu pertanyangani jala sidung sian pertanyangani di patupama senam yoga khusus lansia ima di hari Kamis tanggal 6 Juni 2024 masuk pukul 10 WIB maringanan di gerejaon Laos Pinangidoma asa sude lansia ni huriata madohoti acarai. Na mangihut Sabtu ceria anak sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 8 Juni 2024 di Patupado Sabtu ceria anak sekolah minggu maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul 16 WIB domutusi aseganup mahita natoras laho manosoi akka yana kotabe madohoti Sabtu ceriai. Namangihut bajar
remaja na Poso Bulung. Di hari Minggu tanggal 10 Juni 2024 pagi dohot siang di Patupa remaja na Poso Bulung do Bajar alani tuhita saluhut ruas ni huria rap manupahi mahita marhite na manuhor Bajar naung pinarade ni akka yanak kota di bagasan las ni roha. Namangihut senam sehat jumba sesuai tu program panitia tahun Oikumene Inklusif 2024. Dihamu amanami inanami ruas ni HKBP Siagul asareta mahita jala marsi beta-betaan madohoti senam sehat jumba na pinatupa ni panitia OI ima di hari Sabtu tanggal 8 Juni tahun 2024 dimulai pukul 10 pituip sahat tu na selesai maringanan di halaman gereja tahun. Namangihut penerimaan parguru malua nama rumur 25 tahun ke atas. Mulai minggu sadarion di Patupa Huriat Tado pendaftaran parguru malua nama rumur 25 tahun Tugijang ala nii molo adong ruas ni Huriata asa tadaptar honma tu sekretaris Surya dung jolo dibuan surat pengantar sian situa wek nabe batas pendaftaran sahat tu tanggal 15 Juni 2024. Namangihut bunga altar na paradehon bunga altar di Mingguta sadarion sian keluarga Nyonya Tambunan Boru Lumban Tobing sian wek 5. Namangihut guar-guar ni ruasta na berulang tahun sian tanggal 2 saat tu tanggal 8 Juni 2024 godang na 50 sadahalak sian hami parhalado dohot ruasta HKBP Siagul mengucapkan selamat ulang tahun madi hamuna amanginang gajang mama bermuna sehat-sehat jala di pasu-pasu Tuhan mahamuna songon hatani tuhata sian Mazmur 37 ayat 4 halo mohon Jehovah jadi lehonon nama Tuho pinangido ni roham. Namangihut pemakaian gereja dohot daftar keuangan tabereng madi cetak kata molo adong nasala panuratan manang naso masuk do pena tu warta asa boy ma tapatikos tu situa tabe songoni majolo titing dihita minggu sadarion horas madihita saluhutna. Namangihut tatangihon may de pujian sian korama huria.
Marede mahita, huta pasahat ma pilihan na perjulu sada A, sada B.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramuti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Hatane debata na makulingi hita di minggu tasadarion minggu perjuludung Trinitatis sian surat na peduahon na tinongos ni Apostel Paulus tuhuria Korin bidu na paupaton mamuka maisyan ayat 5 tol hasrodi ayat na pasapuluduahon songonom maridok takasma tapay hutihut aidada diri nami hujamita hok kami Kristus Jesusido pabuaibana Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus ai debata nama dokon marsinod dang hati uroni sian hahulomoni ibana do patiuruhon rohanami pabicar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan buhini Kristusi alai di bagasan inganan na muramata pordo artanamion asa debata na puna haguguon na sumulumi unak kami dina saluhut dohame marhaporsuhon alai dang hapusohan tarsosak alai dada tarhapit terlili dohame alai datu pinasobbu pinatinggakon alai datu anggo bolong toktong dohu pausurusu kami di daging nami hamamake ni Yesus asa patar di daging nami nang hangungulu ni Yesus toktong dohami akan mangulu dope di pasahat tuhamatean ala ni Yesusi asa gabi patar nang hangungulu ni Yesus di daging nami naulo matei asa nama korhod dohamatean di bagasak kami alai hanguluad do anggo di bagasak kamu ido sahat ni turpuki horas marita saluna hira-hira 3 tahun nasal pungahyani ana Umar Jamita di huriat tahun alai di minggu menugot do tikiih hamu pedang ingot tamu bi ayaw pisuhu ingot be manang na tanggal 3 ate alai nuaing oma Jamita pamuhay huetong ala oma hitarap mulai marsaur di tonga-tonga ni huriat tahun jala sahama tabi horas-horas tita saluna horas marihita harong malaba sahala ina madok tua matai di jebu tang berminggu honakin nete duet Jamita na isi horwa marjamita ina matai dahil nang dibil pro sa resort ipagara do ora gereja ni alahiyat tong jay na tabuan na kijamita dahil bigi ho roa matai isukun buata buna bapukon na tabuna tabuhin na kijamita satu ngamate hami nakin mekelekkel hami ngocay tabu jamita dahil bigi ho makanya kumerminggu ho inna to matai saya penasaran mamaton buata buna horoa inna nangiboto so diro tutu nakijamita di gereja nguro pokoknya tabuma horo nang berminggu pokoknya na tabuan so dia tabuna pokoknya tabu dak boto so dia pokoknya tabuma ama tai dangi boto so dia lai tabuma so dia jamita na tabu kadongan so dia jamita na tabu omada ate komana do hita ison sutunggo kholan na pageokon si pareon ni pinggol manak pinggol gabi rok matabu zamitai di 2 Timotius 4 ayat 7 hati-hati ai ditiki perpudi alapon dan sida maka perjamita na pageok si pareon jemuno ngabui mekel ngatabu zamita Odo, memang lain na perpudiok kira soni do. Me peduahon komana do
Sutung gabi masa so na irokon ikan, dak tahu nak jamita ihna. Ay wasa manebahi na. Manebahi jamita ni bawan nakin na kan. Ay wado tu na manebahi ona te so jino manebahi jamita. Hari bagi ang irok so ni dak tahu jamita nakin manebahi do ba. Aci roh lebih na. Jadi memang anggo jamita do anggo so manebahi do bana marhuro. So tunggu bisa main dengan ikan, ibu gimana jamita, tori doa mate, honai nana, ngah honai nana. Bayang kue mana doh hona, bamar gua orang tu son, ajarangi, ikut baru tahi jamita, ngah hona au. Iru tahi? Tu ngapala, itu fuk, pusuk-pusukku pakai lalaku ala ni jamita inak kibah. Kokona ngahona ikon mube na mawin na mana. Jadi memang ikon manebak go ati ang gusto manebak jalang gusto tatopok wadorata lau mulak sang gereja madok banyak orang jupang siaha hamuba ai ikon na malugu tu hamuba miro hadonasa hatani debata awunu se madok memang i gereja todak tahu merminggu. Di mana? Bahasa gak puas hati kami mendengarkan semua mereka yang berkhotbah itu, gak puas. Ai baru jamita. Napa puas son rohani jauh mado? Pekon mana do te? Gak puas hati kami, jadi memang gak cocok lah. Ini mana kan? Pentinglah sekali-sekali kami pergi entah kemana-mana. Sasongona sobu wesnero. Hamuna ayang gohol pa sobu-sobu na di bagasar rohani do. Ay soy hatani di bata. Tak kalau pa sobu-sobu memuaskan hasrat hatimu bukan. Alai dung di bege ho hatani di bata. Boha. Sobu do rohani di bata. Apakah Allah puas melihat cara hidupku ketika aku sudah belajar dari firman Tuhan? Itu teh soal itu ngasuman waing kon tulungan rohan di batang ngatutu pangalahok ku soal pangalahon yak kana tumangihon hatan di batang soal halak nau makoras jalatang diha porseaon askarungan nain naholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus memang kemana dosa bonanao dohonon nami ketika kita datang ke gereja beribadah. Ingat, bukan memuaskan hatimu, tetapi memuaskan hati Tuhan. Sepakat beda sih? Kok sepakat dong? Roh kita beribadah bukan untuk memuaskan hati kita, tetapi memuaskan hati Tuhan melalui cara hidup kita sebagai orang yang menerima firman Tuhan. Asa ikosoni dua sasahat hatang di batang, tu bagasang mulutta. Unang adong membentengi di bagasar rohat taon manak pikirata ayarong ko sa hali songonon adong ma sahalak petani semangka kan jadi manang nabuhama ngaisak kapibana hari Kamis minggu naro ngabubi melemun akka semangkaki peti buok kuna malao tuporlak asabu huputik gudang kasemangkai dukoni buanokku jalagay sok kumatu tuonan onan di hutan asida dimulai hera pukul 2 manugot jalan asidung pukul 11 hatokbo martahi may bana berarti pukul 5 na lumadba na ngekol lawaw mamutik semangkaki hape manang nabama terlalak may iba na mudum ibere iba na ma jam 2 iba na ma jam 7 ano gue aku terlebaton 7,000 iba na ma sadu kareta sadu naon ilaw tu porla dukon ni di bapung mana ma ibere iba na ma jam sia bah sangat rupe ay matsagulangan na semang kaudak sa rupe di putik iba na ngagudang naman lemon bah tokin na iba na ibere iba na ma musay jam 10 sehari-hari na menunggu di sokku semangkaon narohana sa zomay na maunan
Dukon ni berpikir may bana. Hari mo tibana berita adong budaya pamotongan sianot tuonan. Alarak kaya pidela ni mana siya ni, siya dala nasoman lo, idela ni bana. Huji majo tahe, mulu sianon tuonan ukatop asasanga gesok ku semangkau na ni bana. Hira-hira 500 meter sepolak ngai adong may beri ni bana ka anak buret tereter. Ibu tahu anak buret tereter. Remaja memutik stroberi ipolak ngai stroberi kan isuk ni bana mak deh kalau dari sini ke pasar berapa lama ya nah Peter Roma danakon manang anak buret tereteron ilo mak tergantung pak kalau bapak cepat-cepat bisa sampai 30 sampai 45 menit nah jadi kalau lambat-lambat bisa bapak sampai 5 sampai 10 menit. Nah. Terbaru rohana begini. Naung ko kurang rohana dena kon. Ayah mulu kato pibe dok gawe tunu atau 45 menit mulu lambat-lambat. Beka ini mana ilo ta imana hude naun. Hai turun ning pahato pemulu rapo do lambat 10 menit belebu hatok mah rohana. Dan arok 10 menit rak inna benni krudani pada tinaima ujunga ponggolo kopak gudang akabe tutong jalani dukoni usema semangkai ijo ibana berada naki de tolong dulu deh ini mana bala busak sahab jonan dok iso semangkaon busuk ngamon Roma ada naki aidok pak kan tadi sudah kubilang kalau lambat-lambat bisa sampai 5 sampai 10 menit. Bapak terburu-buru sih. Lihatlah udah jam berapa ini? Udah jam 11 kurang seperempat. Sehari-hari bigai somu semang kamu. Kadongan buido soni halak na tumangi hokkatan di bata ga bidang sahat hatan di bata tu ibana. Ala saya di pausu-usu. Pikiranna doh na di bagasan rohana. Dia na solo kono ni percamita kon paiman yang ni mana soni bana rosya jabu soni bana tululak tabba musia ala gajang jamitai baga beta badu bukan bana atar buhya tu pidirga merdala lau mulak gawe tukina main ni mana soni amat tahiyati mendengarkan firman Tuhan berikan ruang tempat yang subur di dalam hati kita sebagai tempat penyamaian firman Tuhan nak olah pikiratai nak kulan dari bagasa rohatai nak pesifata maralo tahilala hatan di bata nasahat tuhita tetapi lihat rencana Tuhan yang terindah telah dititipkan di dalam setiap firman yang telah disampaikan olehnya alanido munutaidak karena dijulu nutur putawon macai takas dari apostol Paulus jalan menutup tertutup berita nauli nahu jamita kami dia kana ulama bodoi tertutup nina di ayat tului asa mari kita memberikan hati kita dalam mendengarkan firman Tuhan songoni manang ditong-atongan ka para saurat atau katikin na nang roli tong-atongan ni huriat taon tatangi hokkatan di bata ta'awuhon jalata hawuluhon di bagasa rohata ay taingot memang dang nura merjamita kan murade orang merjamita tahu asing ko na merjamita do na marpidato ay mulu marpidato ay budo hola ni rot tuak kamuri mulu kepala sekolah rupani ini nanti harus bersih pekarangan ini jangan kulihat ada sampah ini mana kan alai mulu perjamita raksai songoni ay ikon gabi nguludo jamitai di nama jamitahon dia ada holan makatahon alami say tabigir wakka puda taringot wakka perjamitao didok unang jamitahon na binoton alay jamitahon ma nahi nanguluhommu ay gudang guna taboto alay jamitahon ma nahi nanguluhommu ay ngulumido jamitahon jala jamitaido ngulum takola makatahon jangan orang dong saya medok unang marjamita homar hite-hite pikiranmu
asa unang pikiran di bahen halak laho manamihon alai marjamita maho marhiti-hiti huwaso doh gugo ni tod di perbadia asa tod di perbadia di bahen natu mangi hotca lahu makkanguluhon jamita karongan di sada Korinsia 27 di apostol Paulus do hupuk hido diriku jala hupatuduk asa unang akan asing hujamitai hape au gabi bolong alami saya si jamotono nyakka para jamita hati-hati manat tuakka puji-pujian ni halak sutung tornaik si pare ono mulu ene tewu nak kijamitai mulu kamu soni tuang subuhi meraku mereka kamu ingat tamu mai ai dia tu jamita na tabuang ko so dihanguluhon ai kon na dihanguluhon itu asa na tabu itu tahe itu jamot ai aunggo sahalak so daktu sodop yau kalau nibigi naik tu sones kaku kan ijalang au ora samangin na ayano mo mahape tu gereja nami lo imadah Jepang mahitan lo disi imadah mangguamang memang mantap pido ngahu bigi hame ke jamita mun idi do nangi bigi narohaku kan idi bigi hamu marjamita ada ka YouTube dak perjamita YouTube bau tangarok kya marjamita di YouTube mun tu be kala pe bale bay melai na pasti dang saya bukan seorang YouTuber nama marida kata ni bata marhiti-hiti ka YouTube tidak nak perara do akan soni wai jadi kuetong hira akasi palese busudi mulu soni akata ate mulu natuturo jamita ita bu dibigi di hanguluhom ma di haringkacom ma itu ate akarangan nahina holongan itu hatang Tuhan Yesus Kristus takasma marhidi turpukton waik tabereng nguluni sahalak perjamita nguluni apostol Paulus namat cairadut mangulahot tokonanna tido akarangan asini rohani debatado napasahatot tokonane tangarok sahalak nabui jarana mampu marjamita anggosian hadirionna tangarok sada halak namalo dangarok sian sada halak na mampu anggo sotod dini debata na marguguihon jalaka kas diperhati apostol Paulus ayasini rohani debatado na majung jalana pasahatot tokonane tibana didok di ayat sada di bidua pati oppe alanokku jalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnalu jahami asini rohani de bataro molo di parar sahalak padita gade padita di tonga-tonga ni huriana asini rohani de bataro molo di jauh sada halak situa mana parhalado di tonga-tonga ni huriana asini rohani de bataro molo di jauh manang isepe nabui lahupat tuson sakap ulau di tengah-tengah ni huria sakap dul asin roha manang pajuan ni debatadui tuganup naradi khobar tu asin roha ni debata pasahatonna asa kadungan patu di do apostol Paulus di son dada diri nami hujamita hok kami napi gudang kuna songin wa ingate badirina hajagunna habuyunna di pabua-bua asui aidada diri nami hujamita hok kami Kristus Yesus ido pabibana Tuhan alai naposomuna do hami alani Yesus dada diri nami sutung balga gowari parjamita isyang gowari Yesus sutung upiral gowari parjamita sian Yesus yang harus dipiralkan bukan nama atau orang yang menyampaikan firman Tuhan. Ini di Yohanes 70 kan yang guibana patut lam gadda lam moruma anggo au dari lawa paburnang diri jamitai alaya samar sangat dogor di Yesus di rohani nau bigisa akadongan nahinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus hudok haguguun ni debatado na mangalehon napabicarhon parbinotoan diaka namajjamitahon napasahaton hatan ni debata daktuk gugu ni manang isi colma
majalur makanguluh kata ni bata molo hola mangasaho kedirion na patu di roh apostol Paulus diinganan namuramatapor do artanamion inganan namuramatapor molo najulo ala bata katong bahudut tano may ate ya dibigyan mo hudut tano hudun na binay siya tano kan haro ibigyan mo tangyang sito pahudun ya bawa matangyang sito pahudun saya toro magaling mo mano pari hudunon in mana tu na manuhuri kan asawa asalakku hudunna Hape na manuhori tongod dang adong keleng na hamuna so ina mala suruhana amin in mana sebelum buat kudunon ibana tu saya torok metutupin oparhu anak ko kulah mano pari hudunon mato par petahu hudunon asal madong pinoparhu nebana te imotangin sito pahudun akar mana neng gohonon dang margugo dang manahan ate asabwa asa unang alani hagugon unang alani haguiyon unang alani usaha unang alani hapistara ni sadahal Allahumma jamita hokatan di bata asa unang gabi diri na dipabakit alay na ing Kristus na dipabakit jadi mulu nuaingon disipajol martana di brankas na borati ya tibusi nga tau kapala ilotahi pero kampak dang wulu buka ate kan buyo tunggu konon niyalan adong ko berangkas subah asama naftat taonin na kan sonari daw di nganan na muramatapor di pamatang ni Zolma na marhagalio do alta na sumurung na nilehon ni debata di bagasan Kristus ima haluaon ni galup Zolma na porsea tu ibana alta na sumurungi naing barita honot to dada marhite-hite hagugoon ni pardagingon hagoston ni botohon dada alani nadong di tengah-tengah ni nguruni sadahalak na pasahaton-hatan ni debata tetapi murni supaya Kristus yang dimuliakan ayalana mano dua udah menuningor rupanikan nggak susah ayalana songo dua udah dang tetapi benar-benar karena penyerahan diri atas kuasa Tuhan ay galedo nang padita nang guru nang bibelpro nang situa nang isesyak kita on galedo pamatakta murado hita medili murado hita tamu murado hita tarela murado hita urang duaka hahurangata alay ala di para di bata dilehong magugu na parjulong majamot to diri takas di dok majamot to diri ikut di bataru na puna ay min sa luhod kami marhaporsuhon nina aposteli di sa luhod hay marhaporsuhon alay dang hapusohan muraro hita haporsuhon bulu tadobi haporsuhon bul alay dang bul hapusohan tarsosak alay datu tarhapit hati tarlili do tarlili alay datu pinasobbu binatingkahkon alay datu ang kebolong tong dari dok rupa usuk kami daging nami hamamati ni Jesus asa patara di daging nami nang hangulu ni Jesus nuang lota pausung-usung hamamati ni Jesus di bagasa daging taon tu dia hita borhat naing gabi barita na uli bulan onom di kuare dui bulan seding di tengah-tengah ni huriat ta hakabipi anon patu-paut tama perayaan seding di hakabipi di pematang siantar jalaseni paborhatot tama paborhaton ni huriat ta hakabipi ma di bagasa taono 12 halak misionaris tu Afrika jalan mulu binereng akka inganan haborhatan ni akka misionarisian non tu inganan namat cai pelosok situ tumai di luar Afrika akarongan ngatikinan waing hita nauktinuhus ni Tuhan Yesus Kristus pausung-usung hamamate ni Kristusi lau mangkarar utakta do apostol Paulus ay utakku hiadui utang nga do barita naulii marjia dua monoso hubarita honi nang ruas ni hakawipin waing ingot tamu na marutang do hita tu debata marutang do waing ruas ni hakawipin saluhun na dun roh na juru perbarita na uli tu tanah batak
Ang ko na mate, marutak kosa hita. Ay mate do Samuel Munson, dohot Henry Liman, dilubupining. Lahat mamarita ko barita na uli. So, kung lupa hita na marutang do hita, nagtupuyel no mensen na mga lehong nasa nguluna. Di bang sobatak, asa taruli hita di hamoraon ni barita na uli. Jalabuhi hatob maju situ tu bang sobatak di tonga-tonga ni Portibio. Kadoan nuaing matiki na hita naing mangkarar utak tai asa gabi pasu-pasu nang huriat ta KBP tuliat Portibion. Kuduh mahita tumangyak ko ni. Kuduh mahita mendukungi asabui gabi barita na uli nang hita marhitiak kapabainata tuak katiki na nengro. Akarangan na hinaholongan ito hata Tuhan Jesus Kristus tadukung ma jala posro namin ang dihamu sa na ruas ni huriata hagay pisiyagul soni ala odo pehita mulai marsaur ito nga tongan ni huriaton pos doro namin dia kadukungan do dia ka pabayanan sa urdot kita laho pahit chaton akaulaw pakubasyo dito nga tongan ni huriata kay pisiya gulot to akatikin na ro jala pos doro hanami gudang dua kanauli na pinatupamuna na sa ilaon alay naing malam uli na ingi pahit chatota to akatiki na ro ay ulo do ala susadela ruas na dohot parahaladuna ya opui porus emeritus bonar na pitupulu madok songonon tikinasiday purus kaya ba matsibing ngau mabaysa dapat dita tu sa dahuria inna wasa ay songonom manamasa along ma ditongo sa anak padita tu sa dahuria ba daksa dia liling rupi di huria i ngapitoro na sida tu kator pusat upung papidamu padita namin inna ay wasa dang ringgas malosokku solo lao so itu apa jauh nani sosongonon dang adong malosokku don nakan papidamu mon bairo roy purus ipapida yulu itu ipapida baru ditongos mah padita namang ibu tuhuriai alayat dorak sori paborhat julu itu nairo ibu tohoro asai torpida padita haseni na ipabuana siya rin matselosok paditai alani ringkatso badi ingot paditaw na tong wako ringkas do di hurion ni mana maceringkas gue maceringkas do ba manugut pukulonam ngalawi mana mana porwas ni huriet tong mangalak pansit talaki jauh betor do emang tong gapautan tong malak pansit kan tok muse arian nai jam 12 terlalu mana kan mangasih angat tong kan dapat makasih yang perjauh makasih yang atong na kan tak mesti potari soni betul soni kan jadi tiap hari kayak mana mangalop peja mulut tong ijiro bayar mulus mulut busri mana lah mulai manugut area dot bamaru mutu manusia tong was nurio kan lau saya tu baru sepung na tapi dahmu pada tanami ay wah inna kan ay maring kasu inna ay waring kasna ay naring kasulo isi kami mga manuguti lang ngaroy na nangat kami ariyan na ngaroy na nangat kami tong potari na pangaroy na bahang ubuy kami makasuan maring kasulo pabida mo may bayro bay pabida tohot tong pabida ba tori pabida maring kasulo na dukon ni dibayar mo sa padita to si buti ito nayat tong muno to si ho unang malosokku jalaunang maringkasu aido janina duai benalao saya na malosokku deh saya na maringkasu inna bah walaupun borapa dito tuhuriya ito ibereng gimana mah oh murutusan lawi na si pata latsulawi na dia keulaun lawi na to alay dok si pata koringkas si pata tangarok sa taon natong nangilu ruas ni huriya lau saya pun babida may ay wak maringay ka bohiro inna tuja bunyan lau tuja buku lau ini mana kan maringi dari bohiro inna kan tusan lau tuson soro
hidang dak sumanna dah romo pugido maidang maraso na wek kamuin nate ay suhuboto bi paditan sa dia sa osok kutu hamuin na ka ay sipata do kamu maring kasu sipata malosokku dung binain na sedak-sedang yo kamu marnida idamu yarak waktu si besong dia hape dung ipareso sebetulnya dang dia kapat ditai persoalan di sedo dihuriai sadiri do alani takas lu ikut dohonon jala songonilo nang naposo ni debata disuruh sutuk somar hasoan iwek kamu tuan nani boleh naik sutuk so saya huruf go tua kadang apa huruf dalam melayani ini kita harus enjoy kita harus segar mulai terbebani do merhiti on baru udah susah kita kan tapi kita harus press kita mulai dari awal kita perbaiki pelan-pelan dan ingat tamu idamu non mulu sadado rohata lam ulido huriat tau tutikin anak roh amin martangiak kita disodoh hamil Tuhan na tinubus ni mudaramu naung mangalehon artana sumurungi tu bagasan rohanami daging nami namurama taporon dangadok si pangasahonon nami siad diri nami orbuk gohami anggo dia dopammu mulut dilawat cohami Tuhan jong marhubas dia dopammu tuksian asini roham sabing doi alay naing mapatar hadal gaummu marhite hadalion nami naing gabi patar huasom di daging, di pamapang, di ngolu, di cara hidup nami akan aposom naksaluhut ruas nuhuriam akan naung majalo hanguluan na seliling-liling ngasiako atau ngasih marohamali Tuhan dongani pergugui patau hamiak kana posom lahu makubasi holi tonga-tonga ni huriam paringgas rohanak si parion nami tumangihok katam ay ido bohal nami jalapos do rohanami ali Tuhan manang hape na masa arsak ni roha manang las ni roha pe toktong donok ho di labung nami tanpa sobom muhami alay naing magabi barita na uli sadok ngolu ng panggumitan nami panggumitan ni huriamot pahe tua katiki na naing ro hupasahat kami mangulu nami tuho para mahami asiroham iya tuh humurang pakubasyon nami di rupamu picak kami Tuhan asal marpangodam asal unang siap kami alaya sahuboto kami Tuhan pai baru diri nami toktong lamtama dia dupamu upasat kami selalu ruas ni huriam sianak kana memet saat rodiak kana magudang homa Tuhan na mangaramoti na mamasu-masu saat rodiak kana tua-tua pe homa tahe na toktong mangaramoti marhiti todim jalan manuaton hatam si hanguluhonon nami si ganupari satu homa ngulu nami satu homa huriamon ramotima di bagasa pangaramoti ni anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami rap dohotod di porbadia tangi homatang yang nami amin. Maradona kita lasta pasaat ma pilihan peduahon dua kantong
peleata. Ali di bata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadengkan doh nasa uli basa na mauliutus. Kupasat tami masih na lehon mi tu hami pelian nami tu ho. Say jalo may gabiwap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa berhasil kami pelianon pati bulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam grigir hami madok mauliate Tuho, mar hiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di benua gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harazaumu, say saut malomon ni roham di benua tongaon, songon na di benua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasahorhon madamena tu todim. Amin. Horas madu pamanginang sesuai dengan titing natabegi di patupa yang kota no remaja na puaso laho evangelisasi kur ina dalam dasida laho mga mudana laho kunjungan tu pantai karya hepata dohot retreat alani menuju permula kita manginang tabegi majo kurna pinatupan yang anak kota jala tatupahi ma di bagasan las neroha milatu marhita seluna
Songonima naboy tarpatupa yang kota. Mulai tema di Damang Dainang. Tuhat tema nabatuluson akka rencana do program ni yang kota na poso bulung lo remaja. Hola semadita saluna.